Ewe nibone kakuhle bethunani, nibone kakuhle ithathile le video ndiyatsho ndithi yeyi kodwa uMangwabe noMayeni ngebebulela uMakhumalo kuba beye bafumana izindlu zabo. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV Now. uMakhumalo ke khona into asivezele yona kule season intsha kaThando Nesithembu le indenza ke uba ndithi yeyi uMangwabe noMayeni mababulele yena ngoba bafumane izindlu esilungwini. Nayo into eyenzekayo ke okokuqala utata uMusamseleku uye wathi ngokuba uthatha uwife number 6 kuba kungekho mntu eMzumbe. Ngelo xesha into kawife number 5 sorry not number 6 into ebeyithetha kwa before into yoba kuhanjwe eMzumbe eyithetha ngongathi umfunela for uba azoba nabantwana. Kodwa ngoku bathe xa behleli phe etafuleni bethetha notata uNdabeni noSisinonto wathi hayi sizathu kuba kungekho mntu eMzumbe, which is into entsha kaloku into yoba bangabikho seMzumbe ngoku uMayeni kunye noMangwabe. So kwacaca apho ba ukhona ungabinanyani kuye. But then ke ngoku uMakhumalo uye waveza uba yho bekunzima kuye uba ahlale afihle into yoba unomzi eThekwini ngenxa yoba uMayeni noMangwabe bengekabi nazo izindlu zabo. So loo nto yandenza ndacinga uba utata uMusamseleku ufakelwe ipressure yile nto yoba uMakhumalo uye wazithengela indlu. So ke ngoku waqomba uzawuba sengxakini ke ngoku ngoba naba bebeyifuna imizi edolophini and then ngoku uMakhumalo xa ufumana izawuthethisa. And then uMangwabe niyakhumbula ebevezile into yoba oyena mntu uzawumenza okanye omenza angafuna amanye amakhosikazi okanye ngabo ngutata uMusamseleku ngoba wenza ngathi le business okanye ezi businesses kaMakhumalo ngeza phaa kwaMseleku qha uMakhumalo is the one managing them. Kanti akukho njalo, uMakhumalo unazo ii-businesses okanye ibhizinesi engeyakhe apho enza khona imali. Le utata uMusamseleku watsho wathi uMakhumalo yena indlu yakhe uzithengele ngokwakhe through ibhizinesi kuba funeka abe nento azayikhomba. NoMakhumalo watsho wathi uzithengele and uyazilungiselela ngokwakhe umzi wakhe. So uMangwabe ke umhlobo wakhe watsho kuye wathi yeyi ngenye into efuneka ilungisiwe leyo ngoba abantu bacinga bafana uba njengoba unemali usenza izinto yibhizinesi yefemeli. Kayibeki kakuhle uba ngeyakho ayidibenanga nabo. And ke uMakhumalo siyayazi uba ibingumntu oququzelayo kakhulu kwangoku bebesenayo nelodge. Wayesebenza phaa noMacele waphela eyeka ke uMacele. Siyayazi ke uba uMangwabe noMayeni bona banemisebenzi yabo kwarhulumente. But anyways ke naso sizathu sindenza ndicinga uba yeyi mababulele kuyo ngepressure yoba bade bafumane imizi ngoba kaloku uMakhumalo yena uye wakhaleza wakwazi uzithengela umzi and akalibazisa wazithengela kwafuneka uba ade awufihle ngoba kaloku abanye abakafumane and izawuba yingxaki ke ngoku leyo. So anyways khanitsho yena kuba nicinga ntoni ngaloo nto leyo. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.